Asmi Bibal Télévision, effectivement, akken teẓram akken en 2021, asmi terɣa Tizi Uzzu, aṭas, aṭas, aṭas n lideg i yellan, aṭas n lwilayat d-iruḥen si tmurt akk n Lezzayer, ɛawnen-d ama s les dons alimentaires, ama s wayen zemren. Ass-agi, yeqqar kan, ilaq ad nerr tunṭict, neqqar s teqbaylit tunṭict, ad sen-nerr lxir-nsen i yezwaren. L'APW n Tizi Uzzu thegga-d isem-is une caravane de solidarité, ay iruḥen ass-agi ar Biǧaya. D ayen i ilaq ad t-nexdem, c'est un acte social, neɣ de l'aide, ad nɛawen ṣḥab Bgayet, wa Bgayet acu i yeḍran aseggas-agi, d tawaɣit, aṭas i yerɣan, aṭas n tmerɣiwin i yellan, aṭas n yixxamen i yerɣan, nekkni d ayen i ɣ-wwin ass-agi-nni, on a pris une décision, ad nexdem une action de solidarité ar Bgayet. Lḥemdullah, nous avons fait appel, isem-is, le partenaire social i yellan dagi ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, nessawel ama les commerçants, ama les industriels, ddeqs i ɣ-d-iɛawnen, fkan-aɣ-d kullec. Ci d-yebɣa ara, nous avons sollicité, aṭas, aṭas, aṭas i nsollicité, fkan-aɣ-d akk, lḥemdulillah. Nous avons refusé l'argent, idrimen, nugi ad neṭṭef iṣurdiyen, mais fkan-aɣ-d ayen i ɣ-d-fkan, wa ixelleṣ ala les grossistes, kul yiwen s wayen yezmer, les dons alimentaires, kullec yella, ama d les pâtes, ama d zzit, ama d aman, ama d sskeṛ, ama d lqahwa, tout, tout yella. Atan même les APC, les APC dagini, ddeqs i d-iruḥen ad ddun yid-neɣ ass-agini, la même l'électroménager, la ass-agini, setta les cuisinières, isem-is, i ɣ-d-wwin. Nesɛa en tout trois semis, trois semis, atan trois semis i ččuren, nesɛa entre fourgon, isem-is, et camion, akked les bâchés, nesɛa waḥed 22 bla les semis akini. Ass-agini, nous avons décidé ad ten-nawi direct à l'APW de Béjaïa. Nitni dinna d wayen acu ilaq ad sen-xedmen. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant s kra n win i ɣ-d-iɛawnen, surtout beaucoup plus yella yiwen bla ma citiɣ-d le nom-ines, yefka-aɣ-d un semis, un semis, nekk i ɣ-d-yefkan des semis, fkan-aɣ-d des camions complets ččuren, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d lxir i xedmen, même les matériaux de construction, newwi-d un camion, c'est le premier camion parce que la dernière, xedmeɣ-d un appel pour les matériaux de construction. Mais nous allons continuer à faire une autre campagne, inchallah, surtout beaucoup plus électroménager avec les matériaux de construction. Cekkreɣ aṭas daɣen les membres de l'exécutif i yellan yid-i, i nexdem ensemble pendant 3 jours. Lḥemdullah, nejmeɛ-d quand même aṭas n leḥwayeǧ i d-nejmeɛ, nniɣ-ak-d trois semis, plus d'une vingtaine entre camions et fourgons Master. Kullec yella daxel, ma d-iniɣ les dons alimentaires, kullec yella. La première chose, mi d-nexdem, le seul i ɣ-d-issawlen, ṣḥab Béjaïa. Au départ, mi ɣ-d-ssawlen, ṣḥab Béjaïa ɣ-d-issawlen, akken ad neḥwaǧ les dons alimentaires. La première, isem-is, caravane-agi, ad tt-nexdem à Béjaïa, mais inchallah, juste après ma d-nuɣal, on va essayer d'organiser d'autres caravanes, surtout beaucoup plus qui ɣ-d-solliciter, à Boumerdès, aṭas i ɣ-d-issawlen. On va essayer quand même, juste après tagini, nous allons organiser une autre caravane, peut-être, inchallah, ar dagi ar Boumerdès. Ad nɛawed ad nessiwel, ad ɛawdeɣ ad ssiwleɣ, isem-is, i les commerçants, les bienfaiteurs, la wilaya Tizi Uzzu, ma yella wi izemren ad iɛawen, ad iɛawen, parce que mazal Boumerdès, mazal Bouira, Djidjel, Djidjel aussi, on va essayer de faire quelque chose pour Djidjel. Xas akken, les commerçants fkan, mais il y a des citoyens aussi d-iruḥen, wwin-aɣ-d lqecc, wwin-aɣ-d ayen umi zemren, akka des citoyens, akka ruḥen-d ɛawnen-aɣ-d, ad ten-neckeṛ aṭas, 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 aṭas. Ad ken-nini tanemmirt fell-awen. Inchallah, ad nselḥeq, isem-is akka, les dons-agi ɣer Béjaïa di lxir, inchallah, nruḥ di lxir, ad nuɣal di lxir, inchallah. Bon, tout d'abord, je salue l'initiative en tant qu'élan de solidarité avec les citoyens de Béjaïa. Pour nous, ce sentiment de solidarité n'est pas étranger à la population de Tizi Ouzou. L'initiative de l'APW, élue de l'APW, s'inscrit donc dans cette démarche, une APW qui est toujours à l'écoute, à l'écoute des citoyens de la wilaya et aussi tout ce qui se passe autour. Je salue donc tous les bienfaiteurs qui ont bien voulu répondre à l'action que nous avons menée hier avec une quantité quand même très considérable. Aujourd'hui, l'APW vient en appui et elle conforte encore et elle répond à la sollicitation des bienfaiteurs de la wilaya. Une partie a été prise en charge dans le convoi, au titre du convoi de la wilaya. Il y a encore des citoyens qui affichent leur disponibilité. C'est une très bonne chose. Je crois que c'est ça l'Algérie. L'Algérie, c'est le partage, c'est la solidarité, c'est la fraternité. Eh ben, encore une fois, je salue l'initiative. نتمنى إن شاء الله que ce qui se fait viendra à soulager un tant soit peu toute la douleur que vivent nos frères de Béjaïa. Et toutes nos sincères condoléances et un rétablissement, un prompt rétablissement pour tous ceux qui sont hospitalisés. Merci. C'est de la population, c'est des citoyens. C'est des citoyens. Akken i teḍra ɣur-i, teḍra ɣur-wen, teḍra ɣur-wen, ainsi de suite. Lḥemdullah, mazal yella l'insijam-agi yellan gar-aneɣ. C'est la preuve, aujourd'hui, c'est la preuve de votre présence ici, monsieur le PAPE, je vous remercie pour cela. Et ad tesɛeddiḍ taḥiya i monsieur lwali, avec toute la population de Tizi Ouzou, je crois, comme une deuxième fois pour votre venue. Tamezwarut, qqaren tamurt n Leqbayel tettwassen s la solidarité, ass-agi ma tufiḍ gma-k di lweqt n ṭṭiq, ma tafeḍ, nekkni, dès le début, mi nwala terɣa tmes di Bgayet, nous avons pris une décision d'organiser une campagne de solidarité, neɣ isem-is une caravane de solidarité, i watmaten-nneɣ di Bgayet, neẓra cwiya tawaɣit i yeḍran fell-aneɣ en 2021, njerreb-itt déjà, neẓra acu yettḥasab bnadem di lweqt n ṭṭiq, ass-agi d lwaǧeb fell-aneɣ, c'est un devoir, ilaq ad nɛawen atmaten-nneɣ di Bgayet, nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya, dès le début, nous avons pris une décision d'organiser cette action de solidarité à Bgayet. Nous avons appelé, isem-is, contacté akk les bienfaiteurs de la wilaya n Tizi Ouzou. Newwi-d ass-agi, lḥemdullah, plus de 25 camions i d-newwi. Newwi-d akk deg-s ama les denrées alimentaires, ama l'électroménager, ama les lots de médicaments, ama les légumes, ama les produits laitiers. I wakken ad nɛawen surtout beaucoup plus tudrin i yenṭerren. Nwala At Ṣaleḥ, At Ṣaleḥ acu yeḍran deg At Ṣaleḥ di la commune n Tuǧa. Llan les villages ur ssineɣ ara. C'est pour ça que nous avons décidé, newwi-d l'APE n Béjaïa, i wakken i yessen wi ixuṣṣen, wi yenṭerren, nexdem la répartition. Nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya, ad nesteṛḥem akk ɣef wakka yemmuten, ncallah, ixṣan-sen d ṛṛeḥma, ncallah wakka isem-is ad yefk ṣṣber i twaculin-nsen, wakka daɣen yerɣan yesɛan des blessures, ncallah ad sen-yefk Ṛebbi ccfa, wakka c'est la moindre des choses, izmer s useqqamu aɣerfan n lwilaya, aseqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Ouzou, il est toujours tama gdis, isem-is tama n ccɛeb, anda ma yella ccɛeb iḍur, nekkni ilaq ad nili tama-is, ilaq ad t-nɛawen, deg umi qqaren le socialisme. U tanemmirt fell-awen. Azul fell-ak, azul i Berbère Télévision, azul i wid aɣ-d-isellen, wid aɣ-d-iẓerren. Tazwara, as-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Mass Muḥemmed Klalec, d aselway n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, i d-yerzan ass-a lwaḥid kter n 15 n lemyur, kter n 15 n iselwayen n iseqquma n tɣiwanin n Tizi Wezzu, u rzan-d ass-a s 25 ikamyunen, ɛebban-d did-sen la marchandise, d ayen yeɛnan učči, d ayen yeɛnan l'électroménager, anda d kul ḥaǧa tedda did-sen. Iwacu? Ala xaṭer c'est un acte de solidarité i txeṣṣart n iṭran deg Bgayet, ad sen-d-nini tanemmirt tameqqrant. Ilaq ad d-nesmekti wid ad d-iẓerren, wid ad d-isellen, imezdaɣ n Bgayet, belli taxeṣṣart n d-iṭran ass n 23 d 24 txelfa di kter n 29 lmeyta i yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi u yesɛed fell-asen, akter n 220 i ijerḥen, ad ten-icfu Rebbi ncallah, u ad d-yazen Rebbi ṣṣber i twaculin-nsen, ad sen-ixdem Rebbi amkan deg lǧenna. Ilaq ad d-nesmekti belli times-a n 23, 24 abrid ay txemmem axeṣṣar, ulama deg cci, ulama deg lerzaq n imezdaɣ, surtout s lxuṣuṣ Tuja, Bni Ksila, Timezrit, Semɛun, Bni Jellil, Iɣrem, Melbu, Taskryut, Dergina, Waqqas, Suq Letnin, Ayt Smaɛel, donc Bni Maɛuc, Kendira, Berbaca daɣen, neɣ d kter n 20 n tɣiwanin i tuci tmes, txemmem taxeṣṣart tameqqrant. Nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya n Bgayet ad d-smektiɣ, ala xaṭer ass n amezwaru i tendeh tmes, ass n 23 juillet, nruḥ almi d amkan anda i tdimari tmes, donc nella dinna seg 6 n tmeddit almi d-neqqel à minuit. Neḥṭer, neẓra widak i d-igran ifassen-nsen i wakken times ur tettili ara kter, lameɛna iqedder Rebbi, ala xaṭer lḥal yeɣli yeḥma, yella waṭu, times terna tezher, txemmem axeṣṣar kter. Nekkni, lameɛna, ça ne suffit pas, ala xaṭer ilaq ad nili aql-aɣ da, u ad naccompagner la population, d imawlan n wid yemmuten, d widak yesɛan taxeṣṣart, on va les accompagner jusqu'à l'indemnisation. Ilaq ad d-smektiɣ imezdaɣ n Bgayet d wid i d-isellen belli la session de l'APE n yiḍelli, on a adopté une résolution, ala xaṭer il y avait initialement deux points à l'ordre du jour, le BS, lwaḥid la rentrée sociale. Imi d-iṭra uxeṣṣar n tmes, nekkes la rentrée sociale, nremplaci s les incendies du 23 et 24. On a décidé, tamezwarut deg le budget, 5 imelyaren i llan deg le BS, d ayen kan i yellan, nenna-yas widak i merra ad ruḥen i tɣiwanin i nṭerren s tmes, ad nernu i tɣiwanin s wacu ad ḥadren aqbel ad xedmen la prévention aqbel ma tendeh tmes. Tamezwarut, tis snat, la résolution qu'on a adoptée, nxeddem deg-s sin nuqiṭin. Lḥaǧa tamezwarut i nessuref l'APW n Bgayet, lḥaǧa tamezwarut i tréclamer l'APW n Bgayet, ilaq Bgayet ad tili décrétée comme zone sinistrée suite à ces incendies. Ilaq la commission-nni de recensement ad texdem lxedma-s, recensement, l'indemnisation en urgence. Ilaq les autorités suprêmes du pays ad d-fken tadrimt à la hauteur des dégâts subis. Ilaq ad d-fken idrimen i wakken ad d-naseɣ le matériel i wakken les communes, les collectivités locales ass-a ad d-asɣent ttawilat d leḥriǧ i ilaqen pour la prévention contre times, ala xaṭer Bgayet ma terram lbal-nwen, myal aseggas tendeh tmes deg Bgayet. Ass-a ar zdat mačči ad neqqim almi tecɛel tmes texdem taxettart, u ad nḥuf idrimen sya u sya bac ad nexṣer i lɛibad, mais ilaq ad nḥuf tura idrimen à l'avance i wakken ad naɣ le matériel de prévention contre l'incendie, ilaq ad nexdem idrimen à l'avance pour l'installation des postes vigiles, les postes avancés, les pompes, les tranchées pare-feu, les retenues collinaires, i wakken ad néviter les incendies. Donc, nekkni qqareɣ i tikkelt nniḍen, nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya n Bgayet, d imeɣnasen avant tout, qbel ad nili d les élus, on est des militants, on est avec la population dans les cas normaux, alors là ma yella tella lxeṣṣar, mačči deg wass kan i nella did-sen, même deg yiḍ, ur neggan ara, ala xaṭer neɛlem d acu teswa tiyita yewwin imawlan n wid yemmuten, d acu teswa tiyita n widak ixesren seg iḥerqan-nsen, seg lmal-nsen, seg rrezq-nsen, taxeṣṣart tameqqrant. Ncallah ya Rebbi, taxeṣṣart taneggarut ara nẓer deg Bgayet. Ad farṣeɣ tagnit i wakken ad rreɣ, ad ssawḍeɣ ṛṛeḥma i wid yemmuten daɣ deg lwilayat nniḍen. Lwaḥid widak ixesren cci-nsen, ala xaṭer times mačči ḥaca deg Bgayet kan i tendeh, tendeh deg Tubiret, deg Skikda, deg Jijel, deg Ccerq daɣen, deg tama n usammer n tmurt-nneɣ, deg tama n umalu daɣen. Ad ten-irḥem Rebbi u saɛet fell-asen, ad d-ixlef Rebbi xir i wid yesruḥen cci-nsen. Tanemmirt-nwen. Azul, imsefliden n tiliẓri BRTV. Ass-agi-ni ad nerr tajmilt tameqqrant i l'APW Tizi Uzzu ɣef uqerru-s Mass aselway Muḥemmed Klalac, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt akk i yiɛeggalen useqqamu aɣerfan n l'APW Tizi Uzzu, tanemmirt daɣ i les élus d-iddan yid-s, akked d lemyur, iselwayen, akken qqaren tɣiwanin i yellan dagi akter n 15 les maires i d-iddan si la wilaya Tizi Uzzu, rzan-d ar dagini, i wakken ad ilin ar tama-nneɣ, ar tama n ugdud n Bgayet, ɣef txeṣṣart-agi i ɣ-iḥuzan akka n tmes. Twalam aṭas n tudrin i tḥuza, aṭas n yixxamen i yerɣan, aṭas n terwiḥin i iruḥen, aṭas i yeblisin, aṭas n lemluk i yerɣan, teǧǧa-d tegra-d s ixeṣṣaren d imeqqranen. Ass-agi ad s-iniɣ tajmilt-nsen d tameqqrant imi llan ar tama-nneɣ, ad nsenmer akk i widak i d-iɛawnen, ama si lebɛid neɣ si leqrib, ad rreɣ tajmilt akk i widak i iqublen times-agi. Ini-as win ineqcen tibḥirt i yeẓran akal amek iga, nekkni aql-aɣ nella seg unnar, surtout les élus locaux, ad sen-rreɣ tajmilt d tameqqrant, xaṭer neqqar-it-id à chaque fois, notre camp est dans la société, dans son avenir et son devenir. Ɣas ulamma wiyaḍ ttɛassan-d si tɣemmar, bɣan ad zerɛen lfetna, mais nekkni yal qqaren i uqiɣ tḥuza twaɣit neɣ la catastrophe naturelle, nettqabal-itt s wayen nezmer. Wass-agi akken twalam, l'APW Tizi Uzzu tefka, tewwi-d akter n 25 ikumya, deg-sen isufar n tgella, les produits médicaux et paramédicaux, llan daɣen akken qqaren l'électroménager, les matériaux de construction. Donc d ayen ay yeḥwaǧ akk ugdud. Ass-agi ad s-iniɣ i l'APW n Bgayet, ɛṭit ṣṣaḥa daɣen netta. Ilaq kan ad taweḍ lamana-agi ar bab-is, ad txedmem une commission, une cellule, akken qqaren, ayen akkit i yuḥwaǧ widak yenṭerren, ad taweḍ tɣawsiwin-agi neɣ lemɛawna-agi d-iruḥen akka si yal lwilaya, surtout lwilaya Tizi Uzzu, l'APW Tizi Uzzu. Ass-agi-ni nenna-d ad nili am ass am azekka d ugdud, inna-yas daɣen, nniɣ-d, zgelli d Meɛtub Lwennas, tura inna-yas Lewnis Ayt Mengellat, tirgint si tmes anwa tt-id-yeddmen, siwa afus iɛemden i wurɣu, imi nella dagi, nefka-d iman-nneɣ, akka i d-fkan akk igiman-nsen, ncallah, l'intercommunale, la solidarité intercommunale, neɣ interwilaya, ad tkemmel mačči kan di les catastrophes naturelles, ad tkemmel au-delà de ces catastrophes naturelles, ncallah, Mass aselway, ncallah, les deux APW ad xedment même i usnegmu n lwilaya-nneɣ, i usnegmu n tɣiwanin-nneɣ, i wakken ad nesnegmu tamurt-nneɣ. Vive l'Algérie, gloire à nos martyrs, tanemmirt wa ɛṭikum ṣṣaḥa. Azul fell-awen, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ṣṣalatu wassalam ɛla rasulillah. Comme membre APW Tizi Uzzu, nerza-d ass-agi ar ɣur-wen, ar Bgayet, ad d-iniɣ ṛṛeḥma akk i ccuhada i d-iruḥen di tmest-agi, d ujaḥiḥ-agi n tmest, ad d-iniɣ asen-iniɣ ad ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ad cekkreɣ akk ṣṣḥab n Tizi Uzzu, akk lmuwaṭinin n Tizi Uzzu i d-ifkan afud i lemɛawna-yaki. Juste nenna-yasen ad nexdem solidarité ar Bgayet, usan-d s la force, ad ken-id-iniɣ lkuraj, lkuraj i imawlan n Bgayet. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak. Ɛeslama-nwen, Berbère Télévision. Nekkini c'est le représentant le Croissant Rouge, bureau de wilaya de Béjaïa. Aql-aɣ dayi, donc on est là, c'est pour accompagner lḥemla-agi i d-yeɣlin akka ɣef la wilaya n Bgayet, les feux-agi de forêt qui ont ravagé plusieurs communes. Donc, nekkni aql-aɣ dagi pour accompagner les activités de solidarité. En même temps, au passage, je remercie la wilaya de Tizi Ouzou et tous les Algériens un peu partout qui sont venus ar dayina s lmusaɛadat-nsen. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Ncallah Lǧazayer ad tkemmel deg ttaḍamun. Ncallah ccɛeb Lǧazayer meɛruf bi ttaḍamun, meɛruf bi lwiḥda. U taḥya Lǧazayer. U Berbère Télévision toujours tella fi lmawɛid. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Barak Allahu fikum. Azul fell-ak a Mass Ɛebdeslam. Azul akk wid i imferrǧen tiliẓri n BRTV. Ass-agi ad nerr tajmilt tameqqrant i Useqqamu Aɣerfan i d-yerzan ar dagini, ar la wilaya n Bgayet. Tazwara ad nɛezzi tiwaculin i yewwḍen leɛfu Rebbi deg tmes-agi-nni, ad sen-ig Rebbi d wid i yellan deg lǧennet. Telha tegmat, telha tdukli. Surtout akken i qqaren akken deg teswiɛin yecban tigini. Ayen yeɛnan akk aman, ass-agi-nni daɣen wwin-d akamyun électroménager ad ten-neckeṛ. Ass-agi ad greɣ tiɣri akk i yimferrǧen. Ass-agi s uferguč i llan. Akken tettwalim ayen i d-qqaren dinna deg tuddar-nni, ḥwaǧen ssima, ḥwaǧen ayen yeɛnan l'électroménager, ayen yeɛnan les meubles. Tanemmirt i BRTV, tanemmirt akk i yimferrǧen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, yewɛer wawal akka ma d-iyi twaɣit yecban tagi. Nekkni d amussu adelsan, nekkini d aselway tdukla tadelsant Dda Lmulud Caɛban, Mulud Firawun, sin iseggasen Dwala. Mi nesla, ẓram ul-nneɣ yejreḥ asmi i neẓra terɣa tmes-agi dagi di Bgayet, axaṭer neẓra tɛedda fell-aneɣ en 2021. Imeɛna ad d-nini kan, wigad yemmuten, wigad i yečča ujajiḥ n tmes, ad ten-yerḥem Rebbi, amkan-nsen di ṛṛeḥma, ṛṛeḥma, ad sgunfun di talwit. Wigad-nni yerɣan, wigad-nni yerɣan, ttmenni-asen ccfa s lɛejlan. Tura kan, tura d lawan, tura d lawan, atan nusa-d, issawel-aɣ-d uɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu f uqerruy-is, Mass Klalec, i wakken ad nettekki di twizi-agi, atan nusa-d, newwi-d ayen ilaqen, i wakken ad nefsusi ccedda f imezdaɣ n lwilaya n Bgayet, xaṭer Bgayet d atmaten-nneɣ, d lǧiran-nneɣ, ur nettettu ara daɣen-nni ad nruḥ wid yenṭerren di Bumerdas, neɣ wid yenṭerren di Ǧiǧel, neɣ di Bwira. Neqqar-d agdud-nneɣ, agdud, yiwen n wegdud, yiwen n wegdud, ilaq ad neddukel, axaṭer tagi ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ, Leqbayel si zik, ma tili kan imuɣellaba, nesdukul-as. Qqaren-ak, afus deg ufus, taɛkumt iẓayen asifsus, i wakken azekka ur yettuɣal ara d aẓekka. Azekka nettmenni d asirem, azekka nettmenni d ayen yelhan i wegdud-nneɣ. Tawaɣit-agi, xas ad as-neddukel, ad as-neg i Rebbi, i wakken-nni ad nessefsusi ccedda fell-as. Mi nekfa tagi, mi nekfa tagi, lemɛawna-agi, ilaq axaṭer-nni ayen ixeṣren, ayen iɣlin, ad ten-nebnu, ttjur ilaq ad ten-neẓẓu, u yernu ilaq ad nessu igerdan, xaṭer traumatisme-nni, xaṭer neẓra d acu i d-tettawi tmes, le traumatisme, ad nɛeddi, ad nawi imejjayen, ad nawi des psychologues, ad nawi des médecins, ad nawi des clowns, ad nawi les jouets, ad nawi akken ad nessefsusi ccedda ɣef warrac-nneɣ, igerdan, ad sen-nekkes le traumatisme-nni. Ẓriɣ kan tadukli, tadukli, axaṭer-nni s tdukli nezmer-as, mi qqaren-ak, inna-k Lwennas Meɛṭub, ad t-id-yebder Rebbi s lxir, iqqar-ak ma dduklen idurar, ma neddukel, iɣallen dduklen, idurar ad rmemzen, nsemmi iɣallen dduklen, aha nettwali neddukel ɣef yiwen ufus, i wakken ad nessusi ccedda ɣef twaɣit-agi i d-yeḍran, axaṭer-nni nekkni mi d-nruḥ si Tizi Uzzu neẓra acu iɛeddan fell-aneɣ en 2021, imeɛna mi agdud azzayri yedda akked-neɣ si Bgayet, yakk lwilayat n tmurt n Lezzayer, yuɣal nefsusi ccedda fell-aneɣ, ilaq kan sya ar zdat, ilaq ad nesḥader iman-nneɣ, ad nheggi iman-nneɣ i twaɣiyin, i wagi, ad sen-nini ad iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi wigad yemmuten, amekkan-nsen di ṛṛeḥma, wigad-agi c'est des martyrs de la démocratie, c'est des martyrs n tmurt n Lezzayer, ad sgunfun di talwit, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, merḥba si BRTV, à la wilaya n Bgayet. Akka tella justement, donc on a répondu favorablement à l'appel du président d'APW, d lwaǧeb fell-aneɣ, akken tudrin merra di tɣiwant n Buzgan ruḥent-d ar dagi, ar tudrin-agi n Bgayet i yettucin s les incendies-agi, s tmes-agi. Nekkni nesḥussef aṭas, autant que imḍebbren n tɣiwant n Buzgan, nesḥussef aṭas. Donc on est obligé de répondre favorablement à l'appel du président. Ass-agi waḥed n 15 lemyur i d-yeddan ar dagini, on a accompagné l'APW. Donc nefka-d ayen imi nezmer bac ad nɛiwen aytmaten-nneɣ i yerɣan. À l'occasion, ad profiter à l'occasion bac ad nesteṛḥeb merra f widak yemmuten. Ad sen-nini Rebbi lbaraka i wen-d-ǧǧan. Nekkni de notre part, en tant qu'élu, akken d-yenna akken le président, uqbel ad nili les élus, d imeɣnasen i nella. Donc d lwaǧeb fell-aneɣ, nella déjà d imeɣnasen, donc nqeddec ɣef ccɛeb. Ass-agi, ce n'est qu'un devoir bac ad nili dagini. Ad sen-nini i waytmaten-nneɣ n dagi n Bgayet, aql-aɣ yid-wen, u mazal ar iḍ-a ad nefk lemɛawnat.